อนนี้ปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะ คือลมแรงมากเรากำลังจัดการกับปัญหาทับอยู่เรียกว่าทับตีกันทุกเต็นท์นะคะลมแรงมากหน้าร้อนแบบนี้นะคะเราก็ต้องหนีมากางเต็นท์ริมทะเลนะคะสวัสดีค่ะกลับมาพบกับพวกเราอีกแล้วนะคะกับช่องแคมเปียนสตอรี่วันนี้เราก็อยู่ที่มีแคมป์หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีค่ะที่มีแคมป์วันนี้นะคะก็คืออากาศดีมากๆไม่ร้อนเลยนะคะแล้วทะเลที่นี่ก็คือสวยมากหาดทรายคือสะอาดมากเลยค่ะเดี๋ยวขอตัวไปกางเต็นท์ก่อนนะคะเพราะว่าเรามาถึงที่นี่ค่อนข้างจะเย็นแล้วนะคะปัญหาเกิดขึ้นแล้วนะคะคือลมแรงมากเรากำลังจัดการกับปัญหาทับอยู่เรียกว่าทับตีกันทุกเต็นท์นะคะลมแรงมากมีแคมป์วันนี้นะคะทับเราวิชาของเราจะขึ้นmyself and lose my better judgment, just press snooze. I open up the door like so many times before. This time I fall, this time I fall, this time I fall for you. This time I This time I fall, but in the morning, baby. ปลาเก๋าปลาเก๋าโค้งปลาเก๋าอ่ะโค้งปลาเก๋า I've been trying hard to figure her out for a long time. ข้าวผัดปู ผัดปูข้าวผัดปูแต่หาปูไม่เจอเลยหาปูก่อนนี่ไงปูเจอปูแล้วเจอ
มปุระเส้นทอดมัน กุ้งเทมปุระ กุ้งเทมปุระ fall on the floor. I can't resist her anymore. This time I fall. This time I fall. This time I fall for you. This time I fall. This time I fall. But in the morning, baby, you're gone. ลมอย่างแรงเลยแรงมากเต็มนี่เราซื้อป่ะ This time I fall. This time I fall. This time I fall for you. This time I fall. This time I fall. But in the morning, baby, you're gone. This time This time baby, you're gone. This time baby. This time baby. This time I fall. This time I fall. But in the morning, baby, you're gone. But in the morning, baby, you're gone. ใส่อะไรใส่ต้มยำเนี่ยเหรอ ใส่หอยนางรมหอยนางรมไง เอาจานก็ได้น้องจานน้อยเท่านี้เหรอ มันจะเป็นเหล้าขาวเหล้าขาว I don't think that I'm being selfish right now. บอก You said yourself you'd be breaking me down. I can understand you're tired of this town, and I'm not saying that we have to settle down now. Just remember this: we could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out ก๋วยเตี๋ยวเรือ made us เนื้อตอนกี่โมง realize 5 ทุ่ม to start us. Ignore this fact if you must to do what your dreams are telling you สไลด์ to do. And I'll be หม้อ out there หม้อ looking เกา for หลี someone like you. แต่ก๋วยเตี๋ยวเรือ Stardust, stardust. อ่า I'm the lazy one, so I guess I should have known. You said yourself you wanna do this alone. What if your dreams are making it hard to think straight? If you still love me, I can wait, I can wait. And remember this: we could have been stardust, same world but without us. Something made us find each other out there, made us realize we're more than just stardust. Ignore this fact if you must to do what your dreams are telling you to do. And I'll be out there looking for someone like you. Hey, I don't think you're supposed to
just as blue. It's as if I'm stuck in yesterday when I'm thinking of you. 'Cause when you have your morning coffee, I'm turning out the lights so I could dream. And when you smile through the screen, I wish you could be with me. So I lay my head to rest when the sun is rising. I'll start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you in all the places you have been. So today I am time traveling. Da-dun-da-da. Oh, today I am time traveling. And every time that you are closing your eyes, I will be beside you. And my heart will glide across the miles to fly right to you. 'Cause when I dive into the traffic, the echo of your voice is all I hear. I'm never tired of your laughing so far, but ever so near. So I lay my head to rest when the sun is rising. I start a brand new day when the moon is shining. I long to be with you. ที่ร้านมีแคมป์นะคะ เรียกว่าสะดวกสบายมากๆ มีทั้งร้านอาหารตามสั่งแล้วก็มีร้านขายของชำอยู่ใกล้ๆนะคะ สามารถสั่งเซเว่นได้เซเว่นเข้าถึงที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีคาเฟ่อะไรอย่างนี้อยู่ใกล้ๆเลยเพื่อนๆสามารถแวะไปได้เลยค่ะ ส่วนลานกางเต็นท์นะคะโซนที่จะติดริมทะเลนะคะจะอยู่ที่คนละ300 บาท ส่วนโซนอื่นๆนั้นติดต่อที่ทางเพจ Facebook ของมีแคมป์ได้เลยนะคะ ที่นี่นำแอร์เคลื่อนที่เข้ามาใช้ได้นะคะค่าใช้บริการอยู่ที่200 บาทต่อเครื่องนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสำหรับมีแคมป์ที่นี่นะคะบรรยากาศดีมากๆเลยแล้วก็ทะเลสะอาดมากๆนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของพวกเราด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ When the sun is rising, I'll start a brand new day.